Madibana ukufaneyeza mani ilalityebile fundi. Hayi ukufa kufikile. Ayisibuze imvelaphi manje. Xa sengiphuma into ubhotle ngiphinde ndithathise. Khangela ubona uzawuthini na mfondini. Satyela udumo. Sasabela mantyini. Kusabelo tyala shabangona emqolo fundi. Xelela uqale. Izindlu kutsha. Nayo kuthetha umntu. Uthina. Isibala nakuba sekugqibeleni. Ayifuni kodwa aniyo mani. Ungabhaba amahlungulu phezu kobuhlanti. Ekucidekiyeza kunyangwa mani zizinja zatya kwanto ibhokwe negusha nenkuku. Kodwa kakunani make ndithude ndibheke kwezalali ndiyokuphozisa ingqondo. Efonini, zawuphuma ubhenqusha kodwa kuzinto endizilibeleyo enqondo uba ndiyazidinga. Uyabona impompo, izinto zohlala, yonke laa tasi yam ndiyaziyo uba ndithembele ngayo xa kunokwenzeka nantoni na. Fona nayishiya mani, kungonakala uba ndingayishiya. Uvuni ndicenga kuloo mmango nemihlondlo fondini. Ungayiboni nemihlondlo kuba uqiniseke uba ilisindi inkaba yam. Ungasichibi nqa intloko zinamathuma, amagazethi awoleyo kule mimango. Kodwa nindisakhweza ndibomba Thixo wam uba bekunowulunga lingachithekiyeza apha eWaterpark fondini. Nyamakazi apha endingazange ndayiva uba yintoni na ngesiXhosa tu zange ndiyive kodwa andiyibaweli ngeli hlobo loba kwibali loba inenyama ethe yathi. Xa sifulathela ibhayi siwela imilambo enamagama fondini, naxa siphinda sibheka phasi siphinda siwela imilambo enamagama. Kodwa eyona nto ndiyigodukelayo zinto eziliqela uba ke kuhlatyelwa udumo elalini ewe kodwa ke kukho igusha ebinomngxuma. Foni ndicengile mani, ntona ndaphuma kweli cala ke laseGlen. Ndazonyuka ngakhona ke ndophuma kooQamyana uzapha ekhaya. Kodwa hayi ngiyacaba ilalityebile akho nomntu apha endlini. Andiboni nezo gusha, andiboni namatakane lawo la mancinci ke ngoku. Ndiyacinga uba Thixo wam xa kukho izinto elalini yonke into nje yapotyakala uba xa enophuma emangaka azawutyiwa ngokuqinisekileyo. Xa kuphela izisusa ke ngoku kube ngona umntu aqalayo uvuka uba kanti zonke izinto zonakele. Fondini xa ndijikele emva kwendlu ndazibona ndibomba kuthe ixebilile. Eyona nto ndiyifunayo nayo kinalo ivunjana nelivayo ibali likaMadubhuni. Ndizifumene mani, ibindim lo neqala kakhulu. No, andizuvula nam, ndizawushiya zivalelekile uba ininzi ingcikho yapha ngalapha phakathi. Kodwa kuyacaba ibikhe yadibana noMadubhuli uba ndive ivumba likaMadubhuli. No, ndiziphethe zonke izinto zoyisebenza, ithemba likhona lizawuphila. Egqi ubhele ndibe ndiqonda uba besityiqhile ngenzithi sezihlangula for ilwimi lishwabene. Mali uyivasi. Hayi hlo, hayi kwelo cala lehlile noko laa nxeba. lehlile nxeba ke jonga laa nto buyikusela wena izaphinda ibuyile kulaa ndawo. Avonini ubhele kodwa kuyo yonke into ayithethayo unazo into azikhalelayo kodwa yona imkhalisa kakhulu wathi ayiyambhambanisa. Umntu azokhwela iteksi ukuhlala apha. Uhlala apha kaloku, bahlala apha. Bayeke uhlala phaa. But nawe into bayenzayo ngoku bashiye izo toilet paper. Nansi yangoku phantsi. Nansi yabhele. Manje yebo andithi ngikabani exactly. Avoni yavakani lekhalwa ngubhele kodwa saba sayithini sesilapha. Foni kuyaqhuma elalini imizi mibini inkomo zimbini. Hayi ubomi oba besinendlela besawuthi phungu manibheke ngayo ngoba sixakiwe zonke izindawo zifuna thina kodwa siyafuna ukuya kanti foni ingxaki enzaba nayo. Yona ilali yona ityebile mpela mani iyodumo lihlatyelwe kakuhle. Avoni kunzima inkomo zityebile imaga ayikho tu. Wona umntu onomqhelo kuthetha le nto afuna uyithetha kulo mntu kudala afuna uyithetha kuyo njengalo mfu. Mayikwasa abantu bethu kwimoto yakho. Sabeka amatye endlini ungagqithi. Sikhanya unqamile ubupoli. Utheni uhamba nami? Uzawuma. Anithethi nithetha ngemoto. Ngizongene. Into mani kwenzeka ndiyaqala ubona ipolisa lungoyikwa mani. Kodwa ke isilawu sikadyakalashe sikhona mani ngamandla fundi. Ndindawuva foni indima yelipolisa hayi lihamba kakuhle foni libetha liphale kumntu wonke. Foni libethwa liphale nakwabafana babethe bafuna ukwelunga. Hayi bayakhalaza mani. Bahlelelwe ngento yobana ngaba nabo kubudoda. Oyena udikayo ngulo uthethayo ungenziyo. Uthina uyazazi fama wenza nto. Kuhle kubekho umuntu othethayo obuthakisayo. Ifoni namalahla funeka uwabeke ecalanye ukwenzela uba kumane uvuthwe ethile iphume uphinde ungene enye. Ingahlali yonke eziko emalahleni ivuthwe ngexesha sawaba ninzi iqithi. Funeka xa bumezi kucaka bungudyakalashe ube nelakho ibambo lishiyayo ongazuluphakela wonke umntu. Kodwa amadoda akhala ngemaki nje uba nje bazikhonkotha izinja na uthini. Bazazi nje bazithuma nje azawuthini xa zibathuma.
awukhatya amacanga akatyolo uthi uzayakaphawa imivundla ifile pha inoboya Awubomba kwaphawa akho mvundla ungabhaqile nofileyo ungakupheka ubekho lo mfoti kodwa uyanirhanela. andinguye la kwezi nje mna but abantu ndim awuthethe uba uhlala usuka apha yayithi Fonini iyacaka uba ilala ityebile funa ubone emadodeni. Athi ukwayimani yini madoda khona nento esemotweni ke sowukhangela ukuba zinawuhlangula niinyosini. Hayi vonkubi. Jonga, sibe ne-phone number yakho. Umqhamuza zakho. Zathi wena uthi waqhela. Zaphathela ithuli sibene. Sozihamba namzemba umntu. uzambumza Ntombi ungalungile. Ibhelu yami yanyanse lamulo yakho ibethile ulwandle. Ibethile kade mali ibethile. nawo ndinekile Kodwa funa ndiyabona mani icala lemula linye alifuni uphuma phezulani beke wayikhupha phaa iyonakala. imula ilifuni pha imkapi idlwayize la mula Laa nto zizo iya kokuyilapha. Bulawu uyakhupha kuba bulawu. Laa nto ibeka intloko ebhedi yakho. Akukho umntu ososo necango wakho. Kuye wena. Bulawu kaloku laa nto. Ekhaya la. imula le Bulawu lokukhaya. Yeke phansi kwebhedi yakho. Udlale wedwa. Ubo yami uyathunakala lo suye. Salon. hayi mani ubethe ingwadi Uthi kamanje ndikunyana wapha endlini. Xa wena nasisithiko. Andindawo ndihlala apha. Uzayibona. Ele nto semathunga. Phengulule. Iphinditi. Yilinde. iwe Iphinditi. Iphinditi. Yilinde. Ukhamela lapha so. Fonini ke ndithude ndibomba manje ovela kuJolo uba ke uJolo bekhe wathi naye ngapha kezantsi hayi kuyaqhuma funda atyhini hayi kubasiwe kuJolo. semzini qiniseka yema kuyaqhuma hayi inyama ikhona selahlile ba kuqhumi jika ungaqhuma basi naso ikhona idemba no Fonini wele ipower bank ebuhlanti qha ayibonakali bithathwe ngubani uyichole. i-power bank apha le kanye ndinqamathele efowunini ekandiphakama hayi utakiba yawa ngoba ndisele ndinefowuni andiyiboni yona xa ndiyikhangela phantsi Ndaqonda kakuhle icebo apha mandehle yonke le micimbi ikhoyo kwenzela uba ndizotsho kuJolo uba ifuna ikhona endonakalele kodwa ufuna imaki. unomcimbi kayeke mafondini ilanga latshola lukuyagoduka emcimbini Kodwa into endoyisayo uba uthi uJolo akumiswa tu kuthiwe kumcimbi olandelayo kule veki zayo hayi uthi indoda iyawuzigumbela kule veki zayo. akosizuza nakule veki zayo indoda iyazigumbela ajona jolo ufuna ubona amagama phezantsi kucacile umqombozi wenza imbeko nje ayayenzi nongamncinci Ifike le nto kudala inqwenela imiselwe kichazwe kodwa ndibomba yo ngawuJolo Fonini uthi uzawuphuma mani khuleka. Tyhini Fonini ndiphinde ndinqumle ndovala evenkileni baze kutshiwo xa ifikile kanti ngoku ndiyishiya kulaa msi. ebebuhlanti ngiyakunyisa ikhangela iwe phebuhlanti qha uthe ndithe mna ukhona umntu wazi uzawuvela uzawukhangela uzayikhangela awuzubuza uthe mandingambuzi phaa mandithule ndithi cwaka umntu wazi uzawuvela okay bhuda sorhoti Iilali ke sizikhetha ngale nto konto ilahle ingabi namkhonto ide ifumaneke. fumene le power bank icolwe ngomnye ubhuda omdala kodwa qha khangafune kukwenza laa ntika into imbi ndayifumana ke uhambe ungaki ilali yonke madoda izindlu kutsha funeke kudedumke awuthina isibala nakuba sekugqibeleni sizawukhawuleza besicima noko ngeli xesha sabe besicima ngeli xesha sabe noko sesinxilile Fonini kumiselwe mani ukwayimana abulele ehleni nalo uba masiphiwe sitye. Imbiza zivuthiwe Fonini. Ngasikama wena kubibhukelene nawe. Uthala kusebenza futhi. Uhambe nenkuzi.
Uzawufumana ba? Uzawufumana ba? Wena bethi igitari kodwa Okay. Ndofumana ugeme. Super. Ivuna okusila amafutha edla ngendevu neqonza uqwela ndiyimbambazele ngogeme yengu. Udyala shaka uphatha umswane uvasa ngawo izandla ebuhlanda sinawutya mswane. Ihlobela mani ngalo ugeme akanawo nalamafutha ubutya amafutha. Kunyanzelekile. Igame khona. Uthi uyehla. Tye athi ubhele ngoku ingani ngezisina zidedelana omnye makowuvalele ngoba yena ngoku hayi konake lokuva kufikini. Uzawubutya Ngoku? Thini Thixo? Hey! Akwazi niphume ungena amakhwenkwe ngoku. Thini? Letha phezulu. Akuzurhabulisa. Ngiyabona ilanga lasebusika linomona mani ngoba into endiziva ngathi ziyagogodela nake ngoma hayi ezintwana nandi zinike iphelele igitari kodwa yonake le mani. Kabethe betha wena. Ufuna unika abantu igitari namacima amathandana udibana naye seyinamanye amanye imigogodela kodwa zibophe ziye mani. Evoni noba uyazi mani kodwa ubeke zadibanisa kakuhle akukhala kakuhle lamacingo usikwa yinimba noba uyazi le uboma nohleli phansi foni niyasika inimba kodwa uboma yongase limile efondini uphinde uyithathe ngokwawo ngoba ingathi aziyenzi kakuhle tyhini uyiva ingathi ayibethwa kakuhle iyacengwa le gitari. Kodwa sibe ngathi azenzi kakuhle mani uboma ngase uyixhwithe kodwa liyajonela langa mani mandenyoka uyasa kusasa. Ekuzawufuna ndizibambe ndedwa nezigusha andinayo enye indlela uba ndimbone uPepa andinokubhenga abanye uphinde wavukela elalini. Mna yiyo kudala ndadolopha igusha ekudala ndazibomba igusha iziphunga zayo zincinci funeka uyiyeke yenze uronda noba ukabini ubeke yabetha okwesithathu umjikelo ithi gqise ihamba kancinci uboma tyhini nalo sisizulu ke ngokuyithi ingqaku uzayibona kowesithathu uronda ivele iyeke nje. Iyazidinela fondini ubomba ayinikezele ngoku iziphunga ziphelile kodwa ke eyona nto bendiyizele ibiyilena kunento zonke ngoba bendiqonda uba beke ndahlala bebhayi ndawuthi ndibuya kuthiwe ifile laa gusha zimpethu nale yoba ke ngokuthembe ndadla ngothemba uba ndizifake macala omabini ngapha kungaphinde kubekho mpukane ezawuhlala nangapha ndifake lona leli iwayi inkunzi le eli yeza hayi madoda ezimpethwini hayi yeka nje uba zimane ziphela izinto ziphinde zibe khona kodwa kudala ndalisebenzisa mani yiyo lindibonisa imimangaliso. Yonke loo nto yenzekayo undlela lula uzibambe igusha kawedwa kuvele uyibukele jikeleze zivele inxaphe ngoku ithi yawunqapha uvele uyithi nqaku. Into endingayaziyo ezi gusha zazifike ziyi-10 uyabona ngoku zintlanu akukho nto ndinoyenza ndizawuthini ziyaphela sandawufa enye ngoku nantsi enye ngoku inomngxuma endingakwaziyo uba yintoni na kodwa ke ngethemba uba uzawuphila ngoba ubungathi bunempethu. Inkunzi ke yile ndiyifakileyo ndiyithembileyo zombini hayi ibuya nazo ezo mpethu. Into endicinga uba ayinawundehlela yabona le nto yokuba ndingahlula ukukhula laa nto ndifake enye enjengayo ingathi mna ndinayo intlantsi mani kodwa uba ndoyiswa ndiluyile mani tyhini Thixo. Efoni umntu akubiza imali yokuza aphinde akubiza imali yokufakela usubomba ingathi yinkazana yakho le lo mntu uzonza le nto make ndizincame ndibomba ndinawuyenza nale nto ilunge ndambiza sendizamile. Tshilo mani yabona nto yenkani yoba uzazi uba inkozi imbalwa into ezinokubhida ngoba ndiyatsho ngoku qha into endibhidayo uba inawo umgcimbi woba ndingayifaka njani qha ingxaki ngoku ithi iveki eleke ube kanye noko evekini isebenza izawusebenza njani kanye evekini ndibuya mna mhlawumbi kanye enyangeni izawuba yingxaki kodwa ke ndiyayibona yona uba unawo umgcimbi wobona abantu le nto ndingayoyisa
tyhini mdala sathi abazawubiza umuntu azofuna i-1.5 uyifaka iphinde yona ube yile mali yayo makapha. Hayi ndanga xa ungasumxelela uba makayimetshe loo mali okuza nemali ofakela izizale nye ngoba hayi kum akho nto izawutsitsa ngoba le nto ndiyayibona mani inawo umcimbi ukuya kubonisa uba ithi uthi xa efuna umntu nje ozimiseleyo nango ndimdala sathi into engenamsebenzi ukhawuleza uyigqibe ngoku hayi 1,500 aphinde abize i-call out fee. Hayi ze nimxela zayimatch i-call out fee ne-installation fee yakhe asoze tu. Xa ke ndanga into efuneka uyiqonde emhlabeni uzawubopha ngapha kukhuleke ngapho kodwa akufani mani. Nantsi enye ndibonisa into yobana ngaba hayi ewe ndingade mdala okomzuzu kodwa enye yazi ingxaki zam isisombululeke le mayikhime ndawubuya ngayo. Uvasa ndicime igiza ndicime iphampu ndihambe ngoba ngoku ziyanda azipheli le yenza bendiyibone kwayona. Fanele ayininzi into ibisenzeka mani. Hey ihleni nyuka ndide ndiyofika nakwezi venkile zinabantu bakho umntu ozokuthengisela i-power bank ngoba kaloku le yile uyincabathela ngemva ifuni izintambo. Kodwa foni ndehla ndisenyuka belalini kanti yonke le nto ngeli xesha ndisahla ndisenyuka nje ndiyishiya ngapha. Ibicholwe ngumntu qha laa mntu ulinde umntu ozawukhangela into yakhe oqinisekileyo uba yintoni la ikhangelayo. Hayi ngumntu ozawulindela umntu ozawuthi hayi mani ndikubone ngathi kuthiwa kho into elahlekileyo yeyam. Hayi ndayifumana foni ngethamsa kodwa foni hayi ndisokole mani rha. Efowunini ndithuthe mani ndibhebha iphinde ndehle ngale ndlela bendize ngayo ndingaye engqusho edolophini andiboni isidingo soyokujikela kwelaa cala. Kodwa nje bandisenyuka nje ndisenayo into esesazileni sam endehleleyo endibona uba fowunini ayibungathi xa unothi sisiphango nogumba apha kum. Fowunini kwenzeke yona nto yakhe yambi ibona nje. Izinja zikuvalile ubuhlandi ngokubona kwam ke. Ngoba ke aziqali uyenza le nto uyayibona kodwa ke kwenzekile uba kubekho umntu ozawuvula ashiye engavalanga abe nomsila ke. Umsila wakhe ke wasiphathela yonke le ngxaki sinayo ngoku. Ndiyithela nawe nje ibe ngathi laa ngqele ibikhona ibizibulele kodwa fowunini hayi andiyaba ndingathi kwenzeke ntoni. Inkunzi ebhokhwe iphuka imilenze yomibini yayikhe yatyiwa kakade yasinda. Hayi kweli thuba angephumele mntanam bekunzima gqithi. Efowunini kwezo iinkukhu zisele inoba zintandathu neegusha ezintandathu kodwa kona ukonakala konakele mani. Kodwa hayi ezifileyo zawube zivuke mani ethubeni hayi ngoku.